alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 6 tarík Septembor mac 2025, cónibaror hóborot máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. IOMor elan, soledde Septembor macot lota gesor tarík ókkol barái dibo buli hoiyóre. Terrorist Mog bagi AA r zulum sói no fariyóre olfo goríyóre táigil goi de Rohingya ókkolor abar toiyari Bangladecót máze aizaibar. Terrorist Mog bagi AA r becá-becí zulum Menglazi farar masoiya ókkolore. Scotlandor sorkaror elan, Israelor sorkar loiyóre honó céc dóri ar taalukat no tákibo buli hoiyóre. Hóboror kulasa. International Organization for Migration, IOM, zibá niki Rohingya refugee campot máze Rohingya ókkol loiyóre 2017 lota ham goríyóre aiyé de héndilla uggwá international organization, e IOM e Rohingya refugee campot máze ze camp innor máze niki ham goríyóre zar, e camp innot máze IOM or torfóttun ze ges ókkol diyóre zaito, e ges inninor budget homiyóre zonor zoriya hás goríyóre IOM or torfóttun IOM e ze ze camp ginot máze niki héndilla camp 8E, camp 8W, camp 9, camp 10, camp 11, camp 12, camp 13, camp 14, héndilla hás goríyóre IOM e ze camp ginot máze niki ham goríyóre zar, e camp inot máze IOM or torfóttun ze ges ókkol diyóre zaito, e ges innin budget homiyóre zonor zoriya international agency ar bidecor torfóttun héndilla budget ókkol no donor zoriya IOM or torfóttun ze niki 2017 lota ku niyome ges ókkol diyóre aiccé, héndilla ges innin soledde macor Septembor macot lota héndilla agor moton ókkolore diyóre zai no faribo buli hoiyóre elan goríyóre aiccé. Héndilla ekzone age faito de 52 din, héndilla yala fabo de 78 din buli hoiyóre héndilla familyr manúic mutafek héndilla IOM or torfóttun din ókkol ar baráiyóre zabo buli hoiyóre IOM or torfóttun elan goríyóre aiccé. Terrorist Mog bagi AA ye Arakan state ot máze hás goríyóre Mondu Busidong cóorot máze olfo goríyóre táigil goi de Rohingya ókkolor uore héndilla Bormar junta military sorkare zulum ottasar no goré de, yáttun aró becá-becí systematically hás goríyóre Rohingyare za forok goríyóre becá-becí zulum ottasar goríyóre aiyé de, ennanor zoriya Rohingya ókkolor nizor górot, nizor farat máze terrorist Mog bagi AA ye tákito no diyóre héndilla farattún nelai diyóre terrorist Mog bagi AA ye Mog ókkolore aniyóre ei Rohingyar fara ókkolot máze tákibolla hagos fonna ókkol gorí de, ennanor zoriya 300or uore Rohingya ókkol Mondu cóoror Ferampuru hoódde e fara ennanot máze Busidong cóorottún oddoni ar Mondu cóorottún héndilla Bangladecor ekule naf doriyare faraiyóre aizaibolla entezarot asé buli hoiyóre hóborot máze lekíyóre aiccé de asé. Héndilla terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkol nizor ottónore falaiyóre aizar goidde, ei itarare terrorist Mog bagi aró becá-becí thiañ ókkol loiyóre héndilla Rohingya ókkolore ei Arakan state ottún ekkuare furai félaibolla héndilla bola zuri goríyóre terrorist Mog bagi AA ye dalal ókkole Rohingya ókkolore yó Bangladecor ekule fargarai dibolla kucícot asé buli hoiyóre yó lekíyóre aiccé de asé. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorore kobza goijjé lóti hás goríyóre Rohingya ókkolore solto filto héndilla honókkan goittó no donor fore héndilla Rohingya ókkol nizor familyre solaiyóre nizaito oddoni becá-becí muckil óigiyoi de obostát máze héndilla terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkol zetará niki becá-becí gorifor hálotot asé, ei ítara nizor zal ar gudát máze zaiyóre mas saiyóre héndilla bisiyóre homostom familyre solaibolla héndilla terrorist Mog bagi AA r torfóttun ei mas saito zaibolla ejazot loiyé dé héndila 12 zon Rohingya Manglazi farattún héndila terrorist Mog bagi AA ye. Ei ítara ejazot lonor foreyó Asimbit made terrorist Mog bagi AA r army ókkol zetará niki border saidot made táke, ei Manglazir border saidot made ei ítarare 12 zon inore dóriyore terrorist Mog bagi AA r army inine beca beci maronor fore héndila dui zon moron moron óigiyoi dé héndila goríyore maijjé buli hoiyóre hóborot made lekíyore aiccé dé asé. Héndila hás goríyore terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolore ejazot loileyó héndila ejazot no loileyó terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore héndila lattát made beca beci zulum ottacár ókkol goríyore aiyér dé asé. Scotlandor sorkaror torfóttun hás goríyore Scotlandor sorkar oddúni ar Scotlandor dhoóñr dhoóñr kompani ókkol zetará niki hás hátiyar ókkol bana, ei ítara Israelor sorkar loiyóre lamba cómoi foijjonto ni zeggún niki códori ar bála taalukat asé, ei ennanore ekkuare síri felabó buli hoiyóre ar Israelor sorkar loiyóre, Scotlandor sorkar loiyóre honó cócodori ar taalukat no tákibo buli hoiyóre Scotlandor sorkaror torfóttun amfam bafe elan goríyore aiccé. Héndila hás goríyore Scotland, UK ar Amerika ar Israel e sairó dece zekkán niki alliance goijjé, ekkán dece arekkán decóre héndila hár ekkán jiníc loiyóre modot goríyore zabo buli hoiyóre zeggúa niki ettefakir uggúa bung bainné, e bung íbattúno Scotlandor sorkare niliyóre zaibói buli hoiyóre ar ei zulumkur Israelor sorkarore, ze Israelor sorkare niki Folostinor komzur manúic ókkolore uore dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol mariyóre fottí din manúic ókkolor zanore luksán ar mari féledde, ei étallai buliyóre Scotlandor sorkaror torfóttun Israelor sorkarore honó dóronor modot ókkol muúntun zaiyóre goríyore nozabó buli hoiyóre amfam bafe elan goríyore aiccé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.